Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai hebaikeu zie 24, tingkum kum 2024, kedei mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze 17 All Assam Wrestling Championship naikum tingkum kum 2024 North East Assam State Guwahati Nehru Stadium ge ze hebaikeu zie 19 benai 20 mai ge bam de lei. Zai chige anui hezieme pe zi zene Pauzuwangbe Ngame, peram zi zene Pilongkai, zai pa ze du chige kahelit de lei. Zai pa chige kantabe ge ze naikum tingkum kum 2024 All Assam Wrestling Championship ge ze pa bronze medal dui zai ngamwang lu ze anui hezieme ngeu ze tew ndi gai ze hezieme zi ze tew ndi gai de lei. Zai pa ze gold medal dui ra hangge pelai kai ze kanta da kane leuse du kantabe ge pa ze sau ze ntak ze race tew rabe hi gabe ziegene pa ze bronze medal ge dui zai ngamwang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Pauzuwangbe Ngame ze Gurukul Paramita Chhatra Sangh gu pa ze Assistant Secretary de lei. Zai pa ze du pa ne pung ze bambe tabam ge pelai kai ze heta ze du tew ze bambe peu de lei. Zai pa ne adui hezieme ngeu ze tew ndi gai ze hezieme zi ze tew ndi gai ze bronze medal dui zai ngamwangbe pe ziegene pechu du Zeme mangka lam gene recha gaibe sam ze peichang gai zai wang kakadaibe pesua nta hang kakadaibe ge anui hezieme zi tew ndi gai ze pei ze kedi kedibe platform ge nta chang lu ze hezieme ngeu tew ndi gai zai hezieme zi tew ndi gai ze bam ra hangge haimena ne hegui bam ra hangge nnum gai de lei. Zai pa dui zai ngamwang lube ziegene pechu du mesui kesang zai recha gai de lei. Chunage Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ze Russia kedei ge lamui de lei. Zai Russia kedei pa tebei tewtatbe ze keu chumne lungki ge pa aibe pa kenabe Russia kedeime tebei ze tewtat kakadai de lei. Zai Russia kedei ge BRICS Summit gu meeting tew ze ntau kaherobe ge Russia kedei gu President tew ze bamme peu ne Indiaram kedeime benai a Russia kedeime gu relationship chi chunage i kesang ze lamui lei ze cheu ze Indiaram kedeime nai Russia kedei gu relation i bibe ziegene Prime Minister Shri Narendra Modi du ze translation tew cham chei lu ze rang ra hangge du nang mak lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage Russia kedeime Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi BRICS Summit hanggene meeting tew ra hangge tatbe pe ge ze Israel kedeime nai Iran kedeime kakge chunage keleu ze kebuk ze bamme kakge Iran kedei gu President du du Prime Minister Shri Narendra Modi ne hedau tau gai de lei ze sa zai aibe Israel kedeime nai Iran kedeime kakge keleu ze kebuk ze bambe lam ge du mpau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze nzimai tingnai mipui ge Prime Minister Shri Narendra Modi Indiaram kedei taige bambe kedei China kedei gu President Xi Jinping du du hedau tau gu lei ze cheu ze Xi Jinping du hedau tau gaibe ze Indiaram kedeime benai a China kedeime Galwan ge ze keleu lube chang aigumbe leaders kedime du hedau tau gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze media report gene chipatbe Prime Minister Shri Narendra Modi zai Russia kedei gu President Putin zai China kedei gu President tew ze bambe peu Xi Jinping aibe bau hesui nsam gai lei dezai nane kedeirei ge ze political leadersme ramme gu 36 degree nrui di gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane country kechum penui ranchi kakesangbe kau hero gai lei dezai nane kedeirei ge leaders kedi kedime ramme ning du ning dau lak gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage Prime Minister Shri Narendra Modi BRICS Summit gu meeting tew ra hangge tatbe ge ze petau dibe sam ramme zai Foreign Ministryme ramme hangge tew mak ze tew dau lakbe sam ramme ze du misongga ze hekikeu gai de lei ze sa zai chirumak ze Israel kedeime lam gene du zai Israel kedei gu foreignme bam lu ze bamme lam gene du sam peichang gai ze bamme Prime Minister Shri Narendra Modi ze du mpuibe ge tei gai rabe kau ziemmena hangkat lei ze du kacheu de lei ze sa lei. Muslimme hegia rabe lam ge Bombay High Courtme ne hesam kedibe ram gai de lei ze kacheu de lei. Bombay High Courtme ne sa ze mpeumi chunane nâu kat sone du kie ze register ze tewdau dui gu de lei ze sa lei. Bombay High Courtme ne sa ze penui gu personal law ge bam dibe ziegene penui mpeumime nâu nâu kat sone du kie ze redau dui de lei ze kacheu de lei. Neinimbe flight 30 sone du kiebe du ze bomb ne blast tew tu ra hangge kedungbe wang kakadai de lei ze sa lei. Zai chuna pelane 121 chang de lei ze cheu zai flight company kecham kechambe ramme du ze crore 200 sone du kiebe penui hangge loss kahekumbe chang di de lei ze kacheu de lei. Zai hechai kakge zie 8 ne lungki ge chuna re kechangbe 170 sone du kie ze flight du ze bomb ne blast tew tu rabe ze kedung zai kakeheibe ze wangchang de lei ze sa lei. Zai chirmak ze centre ge government government tei ze bamme chunage hingdi peranchibe teiwang ra hangge du keda zai chunage penui ze mata ze du tewtat lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze namai keu luai ge lu ze pa kakedaibe keu November keu dezaine hezie 1 gene hezie 19 lungki ge ze tinggîm gari flight gene changdui tane tebei tew makbe ne yi lei ze kacheu de lei ze sa lei. Nam sipaime di kakesangbe kau zai chimena siabe kau Pannume bau ne sa ze 1984 tingkum kum 1984 kum rui ze penui kum ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Air India gu flight du ze penui bispot tew gu lei ze kedung zai kehei gai gu de lei ze sa lei. Chibe ziegene pa kakedaibe keu zie 1 gene zie 19 lungki ge flight gene tebei tew makbe ne yi lei ze sa lei. Nang du scholarship lam ge leisiki 12 kampat lu de lei dezaine apply ze tewdau de lei. Zai aige nang chu pe keu nsangne governmentme lam gene kangngabe kechak rangkâng chang 8 ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Ishan Uday Chhatravriti Indian governmentme lam gene lupat gai kau lei ze cheu zai aize North East ge bamme hangsang North East ge bamme hang rune specially scheme ze lupat gai kau lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge kelak siam ramme misongga ze leisi ze ketei nei ze penui kaningbe tewchang nei ze bam lui ze du miki ne daulak zai me gu financial problem zai kechak rangkâng ram ne daulak ti ze leisi ketei sau dime zu misongga ze bam bambe ziegene Ishan Uday Chhatravriti aize Indian governmentme lam gene specially North East ge bamme hangge lupat gai kau de lei. Zai aibe scheme ze UGCme ne lupat gai kau lei ze kacheu de lei. Zai aize nangnui apply tew ra hangge scholarship.gov.in ge ze talu ze nangnui aibe scholarship du ze apply ze tewdau de lei ze cheu ze aibe apply tew ra hangge penui gu promise ze penui chî mak chi tewdau lakbe chige ngkau kau raukeu gai ze lamibe anui raibe lua kiazun ze kia gai lu dezaine aibe anui scholarship ze apply tew neime leine tew ra lei. Zai aize apply tew ra hangge nang ki ge mi du government job tew mak kau bam ra nang gu nang pui nang peu zai peting kum ge ze lak 4 ze chang 50 hi chang lakbe kau lungki ge bamme runne aibe scholarship ge ze anui apply ze tewdau di kau lei. Zai aize scholarship apply tew ra hangge North East ge Nagaland, Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Tripura, Sikkim aibe state ramme du runne penui ze peibe kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mimi ge du scholarship lam ge ze apply tew neime leinane leisiki 12 kampat lu de lei dezaine aibe scholarship.gov.in ge tat lu ze scholarship ze ningnui apply tewdau de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Yamuna nggeuki du ze tew'nchi ra hangge tingkum kum 7 lungki ge crore 7000 sone du kie ze kechak rangkâng ze tuâ gai de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage Yamuna nggeuki gu hedui sak ra sa ta di ze dei du dei terui ze lamui rei de lei. Zai aibe lam ge ze DPCCme lam gene rangpenchi gaibe ge ze tingkum kum 7 lungki ge crore 7000 sone du kie ze Yamuna nggeuki du ze tew'nchi ra hangge kechak rangkâng ze tuâ gai de lei ze sa lei. Kane leuse du chibe kechak rangkâng crore 700 sone du kie ze tuâpat gai ndibe ze ndaitai metat kam gai di meibe ze chilmak de lei. Yamuna nggeuki ze chunage sak ra sa ta di hedui pia ra sa ta di ze ziemmename dei du dei terui ze lamui de lei kahebabe tak ze. Dana cyclone natri tingtung hi kechibe ze Indiaram kedei ge mâtie mak ze deitau gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize hebaikeu zie 23 menai 26 lungki ge Indiaram kedei ge deitau gu lei ze sa zai aibe hanggene gari tiebe 188 sone du kiebe du cancel ze tewtuâ de lei ze kacheu de lei. Zai media report gene chipape aibe Dana cyclone natri ze hebaikeu zie 25 mai dezaine Indiaram kedei Orissa state benai West Bengal state ge ze deitau gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe Dana cyclone natri hang ziegene Orissa state benai West Bengal state ge ze district 23 gane leisiki college ramme ze du lat mak ra hangge rang gai de lei ze sa zai chirmak ze Orissa state gu government mane chunagene aibe Dana cyclone natri hang ziegene kedachu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Chuna rei kechangbe Orissa state gu governmentme ne tinggeu gai ze bamme ze rescue tew ze tinggeu ra hangge team kecham kechambe 288me du kai gai de lei ze cheu ze mena lak 10 sone du kieme du ze pebam yibe bamme penui ze aibe cyclone natri tingtung hi peranchibe wang ze bam leuse du deitau lak rabe bamme nguatat gai gu lei ze sa lei. Zai chirmak ze aibe ta ze chunage tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai aize Dana cyclone natri tingtung hi chibe peran kechibe ze aize kunta kakat lungki ge kilometer 120 sone du kie ze peranchibe tingkai ze gui gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage Orissa State gu governmentme ne tinggeu gai ze bamme ge ze NDRFme gu team 19, ODRFme gu team 51, zai chirumak ze Agnisam kacheube bau gu team 178 du ze du tinggeu gai de lei ze sa lei. Zai aize Dana cyclone na teri wang rabe ziegene gari tiebe ramme kekiebe cancel tibe ziegene naibe baikeu chuna nai ting kakge langna langchum ne kakge ningnui gari tiebe gene tebeitew ra nrui ra ke ning ze ningnui ne reservation zai ticket ze katew gai lu ze bam leu se du ningnui gari tiebe ze cancel mi cancel mak mibe ze check tew lu dezaine tebeitewbe yi lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane aibe cyclone hang ziegene chunage Indiaram kedei lui ge ze keleu kesang ze lamui de lei ze sa lei. Zai chirumak ze aibe Dana cyclone na teri tingtung hi peranchibe ze Orissa State benai West Bengal State kerun mak ze North East ge du pebam kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui nchi gu lei ze sa lei. Namai hebaikeu zi 24, tingkum kum 2024, kedei mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene luai gai ra de lei, haimena ne pie gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, baudime ze kelum de lei.